Bruno, lihat! Salju! Bruno langsung bangun dan mengajak main di luar. Mereka berlarian, kejar-kejaran, dan saling lempar bola salju kecil. Lalu, si Meong punya ide seru. Ayo kita bikin boneka salju. Dengan teamwork yang lucu, mereka buat boneka salju bernama Pak Putih. Bruno, wortel dari dapur, dan 2 kancing bekas dari baju si Meong hiasannya. Mereka pun tertawa bersama di tengah dinginnya salju.